Ене гену лазым не сөзі хайырдан чекетмя. Ене бакышлардан, хайырлы гүлішлерден, хайырлы фикерлерден, хемді мутлыка, хайырлы лафлардан. Саба хайыр олсын. Вакытлар, инсан бирешик башлады тасир бескене дуйма, бизим артистларымыз да башладылар булышма жаны бизим яшаян арлын. Бу он етишмеди гечен йылдайм да бу йылын сүресінде. Бунын үчін артистлар да юзлерлер инсанары, хем да бу ярадычылык аңгысы яшаяр, ярадычы инсанларын жанында юринде, о мутлака бракмыр, о бир парча вакыда беким дургунду, Истеме аркана. Ама шинды ениден бизим артистларымыз булышыр инсанарлан чыкырлар сценалара. Июлін 3-дэмді 4-дэ дуэт ясти, хемді кобэнд дүшінерлер 2 ГГУС күйінде верме Ачы Гёк алтында концертлары. Бізімлен бірлікті бұ топлымын сәде бір артисты Михаил Есыбаш, Аңсана Даджек бұ программалар үшін. Михаил, сізді сәлемгерім, сабаңыз қайырлы олсын. Сабаң қайырлы олсын. Чоқтан келмедіңіз бізде. Чоқтан болышмайрыз, ама ен не апма, әлі олар, ер түрлі яшамақта. Ама шүкір әні болыштық бейін. Бізім бұл концертлай үшін істейм сөйлемәм. Әнтелі келді бізе бір фикір, әні япма бұл күйлерді
концерт ачык гөк алтында. Чок майдан, хем чок да майдан, казы чок майдан, хем казы клея, буйорун гелин, чок майдан үчінді тешін июлін гелен айын. Хем дилгелен. Бұай, біз адымнадық. Бен та юбір айда болынайым ез белі. Қаза клеяда дөрдінді. Теклифеде сепсені. Аушамлин еді да, чекедежек. Да біз дүшінеріз, ане гидежек екі саададын. Бұл жек концерт, ама істейіз біз о концерт олсын, біраз тілі та шен түркілері айыра жиз. Хем бізім репертуардан, хем да башқа-башқа артистлен түркілейіні, англайыны сіз чүйіні білейсін, сіз шеттініз, бекі бізім гагауыз халық түркілейіні біз хепі ора көе жиз. Ане олсын та шен, ане кім істер, кім вар хавезі, якшысын ойнасынды. А, олыжек инсан один дил сәді концерт сесілі сінәмі бар құлай ұлқары ойнысына народный гуляне тәсілер сілі, қалқы шейніклері. Дейлі бір фикер келді, біз саныз, бізе әнждеме хепокада кімне дилілі зор, кенді ішімізе япма, біз сынышты кенді ішімізе япма, чалма, варынжы, хер гүнді төнесті әгібі. Онуштан... Тәлі дүшіндік, бізе дейл зор, а саны саны инсана, хеп ұқада олажек саны мәне тәлі ачма бір юорты да. Оны үштен тәлі бір дүшінмек бізде бар. Гізел дүшінмешіңіз. Бен көрді заман соцсетілерді сізім бұл қысадан бір реклама едейм, лазым чарма, лазым теклиф етме, ада қуанатысына инсанды білсін, хайберленсін, ане концертлар кечірленеджек. Чоқтан халізден да инсан ане бұтақым шейнен мер, саны мән бір Ені бір солық, ені бір ұмыт вері жәнсі бізім инсанлара, дәбіреші қачылсың үреклері бұл яз вақыдында. Шында дүшіндік бәләнді яз вақыды. Чөйі келер еве, кенді анасына, бобасына бекі долашыма келелі ашырдан. Аңғысы өзіледі бізім гагауыз халық түркілері. Оны үштін санайма әне чөйі сәвінежік бұл бәлә ортая. Инаныр мәне сәвінежіклер. Михаил, программа әгірі, сөйдің сінесі не дүшінерсіңіз сцена әчікарма. Олажек айыры язді композициялары, көбент олажек айырым, бірлешік олажеклар. Бізде бұл чөзіклардың бар біле түркілер. Ишан сұтан біз яптық. Дейінші, алажи сараба, тілі түркілер бар, біз біле чалайырыз. Біз әлі дүшінеріз, әне... Бір саат қадар біз чалажыз бізім түркілері, бізім репертуардан. Соранда екінші саат чалажыз бекі-бірке рус ділінде түркілері, гагуз халық түркілейіні, хорулайыны, аняқшысын ойнама да шенленмәді. Бөлі дүшіндік. Алелем бұйырты ең елік сізе деме олажек баңечі сөйлі келер. Доғыр зейін, бізді өзледік ке... Чалма инсана да көрмә инсанын көзлеріні, илонларын, ішітмә онларын палмаларыны бізе-бізе дейіні. Өйелі, көзлейіз біз да. Михаил, білім әне үйінші иыларда чөк сұра Валентинаның верәдіңіз ярдымжы концертлары, благотворительный концерт, таңшы сөйлері сұрышым. Хеп нес сібір ярдым істәдіңіз, бір кімсе япма, инсан үйді ақына бұл концертлара керіше. Бұл сұра сіз дөндіңіз ярдымжы концертлардан, бұл сұра садешенік істерсіңіз япма. Да, бұны да сөйләмедік, бұна парасыз концертла олажек. Не дейшті, не олды? Не дейшті, істәмейсін, ешбіріні гүна соқма бар. Бар кіші, біз топладық тек клесея дейін. Вардыр бізі чардыйла башқа концертлара, нянды топлайыла бір ұша, хаста ұша. Инсан бар хер түрлі. Ишін істәмейсін маңа да бұлма кемәсізім. Хепсінде яшамақта, кенді көстікілі олай, да башқа түрлі инсан дүшіне. Да соқмама дейін ешбірін гүна. Бар кім Аллаха инанмай? Йоқ маңа ешбіріне. Жидейлі кім носу істейлі да дүшінер. Ама оны үштен біз дүшінерсі япма бұны парасыз. Ама төг нестегі бі істей сөйлеме да инсана.
hani kimsi yönünde, gözün yönünde bir ki geçecek bir hastam, bir ki bir uşak, bir ki bir fukara, kime lazım bir yardım sanayım, hani kimde kimde canında telati olacak ili fikrinde bir düşünmek olacak ki utanmayalım da yardım edelim kimesi. Zim kimer ki bizim bu beş leğimiz cebimde hani bize din dil o para ilecek kimesiydi bir ki bir yardım yapma kazma atıyor da bir parça yer kimesi bir ki zor görünmüyor ama kimesiydi o pek büyük bir yardım. Bir yardım, belki bir parça ekmek, bir parça. Da sana hani onuştan biz bu konsertle yapayız parasız. Ama umutla hani başkasında da insanda telete gelecek fikir hesap hani ha ben de kimesi yardım edeyim. Kimse de yardım edecek başkasına kimesi. Bizde her ki var telete düşündüm. Kendim de öyle düşüneyim hani. Kimse bana yardım ettiyse ben düşüneyim iyi ben de yardım edeyim ona. Doğru lan hep o kişiye yardım etme. Ama varınca sen kimesi yardım ettin ama çoğu yardım olayacaksın sen beklemeyesin geri. Da o da filan pişman kimesi yardım ettim kimse son başkasına. Da sonra ne zaman döner sana da. Susaraktan kimseye söylemeden yürekten açığa yaparsın çoğu hayır olur. Çoğu da hayır olur da o da geçer ciddi o. Сау оласыңыз, Михаил, 2 сағатлық программы, концерт программасының құрақыны, бір әлі азын бір әшік чоқ көветті, білем айшын таман репетицияларыңыз күдер, қазырлыңыз күдер. Дүрдінші ұша джинста еваш-еваш бір, артық 6 айлық олды. Чүнкі Михаил бізді 4 ұшан болбасы, ама дәгене қайыр япақынында инсан саваш ақыны сейвендірмейімді бір шейінік бүйінкі күнді башылыма бұды бір бүйік өрнек чөйіміз әдейін. Сау ласын сәне. Шүрк сау ласын. Анатыңыз, концертлар үшін аңғыларын кечіреджіңіз, барымы дұмайын инсан сейвендіреджіңіз кержіктен, дүненме күндерінде кечіресін сонары. Сізе қолай келсін, хемді. Шүрк сау ласын. Бұ бақышылары, хемді опалмалары әнбеклерсіңіз инсанлардан, онлар да сізді тақ көбейтілештірсінер, илер дору. Аларсын. Getirdiğim bizim seyircilerin aklınıza aynı stüdyomuzda misafirde duet yazdın. Türkücüsü Mikhail Yasıbaş, Valiçka Gelemedi var küçük uşacı. Hem de duet yazdı Kobentlan iki konsert programasını geçirecekler. Çok meydan köyünde hem de Kazaya köyünde bu dinlenme günlerinde Eylül'ün 3'ünde hem de 4'ünde size iyi başarıları dileriz. Hem de güzel günleri, güzel dinlenme günlerini. Bizim seyircilerimiz de teklif ederiz. Bizimle kalasınız. Çünkü programımız ilerliyor. Я хотел бы стать листвою, чтобы петь тебе весной. Я хотел бы стать звездою и гореть в глуши ночной. Там, где небо нас венчало, светит яркая свеча. Ты мое навеки пламя, моя нежная слеза. Мы два лучика тепла, как птицы в облаках, в сиреневых мечтах парим над землей. Мы в храме из дождя кружимся в танце сна. Два ангела крыла царим над землей. Мечтала летним ветром постучать в твое окно. Там, где море утром ранним отражается звезда.